Hello takam Mising, ngo kumpasudung odebano na milipé Subansiri ko YouTube channel sopé, ngo ukumé dungai, odokké ajon dé Ghunahotip gíyé émna ajo goksukalo bík logot dong silo gímínyé. Ajjoko nolum Ghunahotip ém dekai biyé, sa nolu kala dutoka. Odokké ngo supak butubo dé gari dé, Ghunahoti gíyé to, Ghunahoti bak gípas, iya tolo sém gíko bege kato. Katoka. Odokké élé ajon dé gari dukko bomé supak. Sidé iya tolo sém. Bole kato. Ahi ja, ahi ja. Silo Ghunahoti pé agot pé dekko gígítunna, gíkíra ko ngo vlog ikímangai, silo first time vlog idung Ghunahoti pé gípé. Kato, bela asi dung. Bela asi. Kato, asa so dukko bek dé. Odokké supak sidé gatoi dé dung, ajjoko bím lupo sopulai, buluké dolu so bikoi ajjoko taiyé, odokké bímsin ajjoko lupo sebo so, gatso bikoi na. Kaiké amin nokkoné? Ngok amin Baba Mili émdung. Baba Mili. Ei nok dolu dé? Ngok dolung Ghunahoti 2 nong Bamunijan. Ghunahoti 2 nong Bamunijan ni. Oke. No sé kebosor légapé latun? Sidé ngo jua 2017 dokké solai ladung. Odokké menyingké, sinyingké July so notun tender hoboge. Menying corona virusৰ কাৰণে ngolum আকৌ extension কৰি দিয়াৰ কাৰণে আৰু 2 বছৰ ngolu পোৱা হৈছে। পোৱা হৈছে। Émdokkudém si Mising Autonomous Council tokké binamé. Émdokkudém ngolu Mising légapé Autonomous si? Autonomous Council té mane sé dolongko bipayé émna lunam kokki ngolu age নিজৰ খৰচেদি বনাইছো। Bulu binama বাৰু। কিন্তু টেণ্ডাৰটোহে bulu লগত দিছে। দলংটো কিন্তু আমি নিজে যাতায়াতৰ কাৰণে বনাইছো। কিন্তু এটাই কথা আছে, mairum mépénamé, Assam sorkar sé kintu sikidoko gaigaipé puta puta mangela. Mangela. Sidé kintu DK Road-টো একদম আগৰ পুৰণি জেগা। পুৰণি। ইমান হাই ফাই মানে প্ৰফাইল নেতা থাকি পেলাই, si ngolu Ghunahoti নামজ্বলা জেগা, Dhakuakhana Ghunahoti-to. Sém অলপ গুৰুত্ব দিব লাগে বুলি মই ভাবো দেই। কিন্তু এই বিষয় dém চৰ্চা panamé sok, বিশেষকৈ এতিয়া আমাৰ নৱনিৰ্বাচিত Manav Doley, Manav Deka bílang aru Naba Kumar Doley ké chinta mélo. Sé bikhoy sém émumpé iyanpé manang na. Émum éta ako duijone milil germule. Émdakkudém ngolu Ghunasuti sokké kinné pano pésin bibhinno dol songothon gíla. Guwahati bo agomokké lukutung émdak. এইটো কিমান দূৰ গ্ৰহণযোগ্য হ'ব? হ'ব। Bulu kintu BJP sorkar sé প্ৰতিশ্ৰুতি bitung. Sé Ghagor aru DK Road-to dolong bonai dim émna. Kintu édém bonai bimílo ngolukképé airupé aiyépé émna manangko kadung. Aru অনুৰোধ কৰিছো, ngoluk BJP sorkar sé, supak notun panopé pané sorkar sé. Kapé প্ৰতিশ্ৰুতি bitagaji, Ghagor dém na, sédé Mora Subansiri kolosam mobitagaji émna bulukolopé ngo কাতৰ মিনতি জনাইছো। Aipé muskil dak, barika mílo to aru osubidha dak, beton olung durang nolukké sé. Sono oludém ngolu kapé kapé age mane jugar gela, দুখন মানে নাও, মাৰ নাও বনাই পেলাই চলাং আৰু। উপায়টোতো নাই। নাই। কিন্তু চাৰি চকা যাবলৈ প্ৰব্লেম হয়। প্ৰব্লেম হয়। আৰু বেমাৰী কুমাৰী gíbo kusin বহুত অসুবিধা হয়। Émdakkudém যেনে তেনে édém চলাই লোৱাটো পাৰা। কিন্তু অসম চৰকাৰে Ghunahoti sém যিটো মানে মিৰিজিউৰি এটা ভাৰতৰ তৃতীয় উপনৈ হিচাপে পাইছিলে, এই উপত্যকাখনক লৈ পেলাই অসম চৰকাৰে অলপ গুৰুত্ব দিব লাগে Ghunasuti émna ngo bulukolopé বাৰম্বাৰ মানে মুখ্যমন্ত্ৰীক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো। Pakka aru ano মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা মানে ajjoko গুৰুত্ব bitagé émna ngo মানে বিশেষকৈ যাতায়াতটোৰ কাৰণে। Ei kai, odokké kaikolopé séb, ainé ainé doying ém lubila bíkkolopé asin asa lug. Lambé kídí sé sémpé iladung, kato gari ém dukung aimang kato. Sémpé iladung lambé kídí sé, sé lambé adai to mo lambé kato ikumang kato. Sob duglai rang. Pecho ei ro. Sé kato Mirijiuri College dé, édé kato. Édé kato, Mirijiuri Mohabidyalaya émna dung. Kolong supak gíyé, buluké tani dumílo lupo suyé bonna. Dok aipé kapodung sidé kato jega sé. Kamano lungkandung sidé dok, sidém kato, sé komna titang, nolu katoka, kangkanopé. Welcome. Welcome na titung, abe kemna gero simai kato pang uttiko. Yau, aipé kapodung, sora mépo, mépo, mépo. Bompai ko bang osin apun joko. Lepai ko, osin mana, sémpé kangkanopé. Ukum tém bonai pom nana. Gíyangko gate dém na. Kormoi dhormo. Sé kato, apunong kokki ledung, kormoi dhormo. Odok, aru akoin nolum léngkan biyé, sidé kato. I love you. I love you. Wow. Mising taniyé, séddíko kangkannopé, Ghunahoti jega sé. Kangkannopé mola matun na. Aipé kapodung silo ngo mépodung sémpin jega ko kabegla. Mépodu kona asin sé édémpé mépodu. Kinmangai ngo sémpiné jega kolo je gípasu émna na. Sémpiné érang kolo sémpé buluké Gunahoti jega sé siddíko lambé pédu buluké okobidal dudaggom. Tani kídí sé kangkanopé moposul dung, ukum kídí sém katok. Kokko min métung, wow. Wow, kato. Sidé. Duniyapé mol métung. Lop good. Wow. Okolo, ore, tetta. Wow, odokké. Aipé kangkanopé mola métung. Sémpiné kabegé mola asinen méporak buna, kato. Odokké ngok ajon dé belum, babelen, babelen nang né okom nang? Bakelen. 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 Okom nang tato sidém. Bakelen ngolu Mising pana? Bakelali. Tatpora gai. Aipé kangkan motung kato, bulu giras. Om Shanti Rest. Oho, kato. Boriya dom mol motung. Odokké sidok Ram Krishna. Wow. Ngo mobile sokké dekhuai lamang, nolu kangkin dupa baru, katoka. Wow, Ram Krishna. Buluké dege. Mumbira ajok gíkum sula dung, ajok lupo sulai bulum kangkin supa nolu. Ngok amin okon? Ngok amin Mayadevi Mili. Mayadevi Mili. Oh, Mili irangai. Edam ka ngolu irangai na. Nokké? Ngokké Karpum Puli Mili. Karpum Puli Mili. Tatpo tadi sin kaporak to. Nokké deka? Ngokké Monalisa Mili. Monalisa Mili. First year, oh, college gídubo. Yabe kadubo apa dei. Ngokké Okai Polia. Okai Polia. Okai Polia mane. Nokké ka? Odokké supak sé Gunahoti dolu sokké buari ekké dung, Mili buari na. Buari kídí sém lupo supolai, belek tani kamang ako sin buari, buari sarijono kodung, bulum lupo supolai buluké asin doyingkom buluké dolu sé okko okko hubida dang, okko okko okobida dang, odokké bulu kolo nitom sin taiya nitom sin ako anying mukin dé dungom na tatkilapé, odokké bulum lupo supolai supak kangkin supa bulum portompé. Oke, sidé, nano emege bun nai, Mili etui. Nano ika amin okone? Yo. Gitanjali Mili. Yo, ika emege bun na. Nokké ka? Ngokké Puneswari. Puneswari Mili. Nokké? Ngokké Joyabati. Joyabati Mili. Nokké ka bai? Ngokké Debilota. Debilota. Debilota Mili. Dokké nolukké séna, ngo gídolo tung kadung ebo aro ajjoko kindak bona buluk dolu sok bikoyam. Barikhai mona aipé okobida dak odokké buluk kokki tatpolai nolukké sé, kapé hubida ragla nolukké gari sari dugal nadan? Dugal lamang ngolukké sé jothestokhini apípé sariphale hubida ragam na lupai. Supak korali la ajjoko hubida ragbo nai. Korali ragom ako olo okai ko bompé gadém papé sin. Ako cycle kolong né bompé sin okai le suliyam. Jimane holeo 2 kilo ko pégé para. 2 kilometer ko pégé para. Suliyong. Suliyong. Émpila ngolu madak aru supak ngolu sorkar pharor pora bikhekkai onurodh dung émna lupai bona lupadung. Sorkaropé ngolu aru Gunasoti raije apíngé ngolum dolong, Ghagor nodi dolongkhon lomna mob lagi. O, mobi émna aru hobo buli hakare ngolu budu disu. Hemote ngolu koso MLA em jikaitak. Aru ngolu koso MLA sé kone? Ngolu kosoké Manob Deka. Manob Deka. Bí, édémípé aru bikhek Ghagor aru Subansiri, Subansiri dorong. Mora Subansiri jihetu nolum ngok gadak do dekhuai bito, iya dolongém dukko bekda. Édé dolong kírídém lomna ibomílo ngoluk Mising aralok kinné pano ho pelo pésin ngolu lupadung. Ngolukké jothestokhini hokobida dé kapana, sokké lomna gíbodung émna gíbol kapiye. Emergency, bemari, bemari. Okai gadém lomna pangkuma, aku suli kírídém ajarana okai siga ampédung. Odo dolong kírído gura gari kokki gíbogom okai okobida da. Hetu karone lamté majot do taniye sidak. Aru ngolu sin simai émna magom kama, hetu karone. Ngolu apíng ragam nopé ba raijolopé lupa lagdu bona ngolu Gunahoti sém talla tatpodak gal kamlo kapina tangé dusong ngolu daraso, dula ba gana depa kin. Kinye bonna. Ké, sé sogíké Gunahoti sokké ngolukké agom migang, Taburam Taid tato bísin sogíkai. Émdangé bulukké bete kídíné bette bette taniye dunggelam sin bulukké, silopé bulukké jega sé édémípé dupakla dung, ei, yoi. Édémípé dubong ei. Karon dolong ko bibla idam na bulu sin médak, sipak dak majot. Ngo aidoloko Gémpé ajan omma dém padolo. Gémpé lomna gadé kolík mala mane olíng kodém gad ruyu do papak lígla. Tinibar saribar ko sipak gédung émdak jene tene Bhogobanor ashirbadot aru turkangku bona. Silo kabék dungku bona. Aipé ekdom Isor kolopé ngolu. Émpila supak ngokké milbong kama kamangkumé aomang papanamé posodak. Posodak bona. Aipé médírpénamé bulukké Gunahoti dolu sé sémpé okubida aralo butsula dunna. Oi bisin ainé doying lubito aipé ngolukké bulukké dolu sokké okubida doying émna. Bulukké sé araropé aipé méngkandak bulukké dolu sé aipé okubida rangna sékoi kikin ram kun mílo Lakhimpur lo bagam dukpula ma Suliam sori 2 kilometer ko gíbo tado kinné ramni rato lamdot lambé majote sipakai yebong. Bila aipé okubida rak odokké bulu kolok doying ém to tattobo supak achok purti líkpé nitomok tatpolai. Sé mokindak je bulukké sarijon sok momo ebon na. Aru ngokké yogo yo bikabo appu sé. Sé mokindak na achok mobi deka. Tatpo, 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 ekdom. Gunahoti sokké araropé bulukké real kahini ém ibidung, aipé tatpodak. Manyi ako aru asang taiye. Aru asang ko mabimla iye. Hey, hey, ya, hey, araropé, araropé. Aropé ekdom bulukké nitom monam kíríngé démpé araropé idandang, ekdom bulukké nitom monam kírídé asin arap dangkuk dang némpé idandang na. Odokké édémípé bulukké araropé real kahini sin édémí pidak bulukké jihetu aipé homoisa lo dung bulukké Gunahoti dolu sé. Élésin ané, élésin ané, majo do obutsula dung. Ekdom gorom asi kilye mílo kapé gudang gumanam na obutsul okkainam démpé idak. Édémpina aipé bulu homoisa lo dung bulukké dolu sé. Édémíng appíngé, please bulukké dolu sé majoko lomdana help tek. Ainé guma ko motu bom gom okkai rogé kopakdak. Kopakdak. Okkai ko guye bai bari ko bu mosatung gom kopak kom kapé okong ila doyen. Aropé aipé médídak bona odokké sékoi jodi gíala kané dang mílo Gunahoti dolu sopé gíala aro pangkito bulukké dolu sé kapin homoisa lok dun. Bulu sere siki sikin Gunasoti sé lomdanna sorik sumbi bilo aipé mayem na. Mayem na, bulukké. Bettane, bettane migom lok, migom lok. Dokké Mising régam iroi. Mising régam iroi. Aipé, dokké sé video sé ngo sogolong maibo. Dokké nolu sé Gunahoti video sé kapé ikané, Comment na jonai bilangka, ngo video sém sokolo ngo bosa. Mising dé ka murui, bye bye.